Ou te faitauina o se upu mai le Afioga Paia a le Atua. O le ua ola, o le ua ola, o ia lava e vivii atu ia te oe, e pei o au lava i le aso nei. Le taeao manino, le taeao totoa, ma leifua maia i le viiga o le Atua, e faapei ona saafi le tupu o Esikia. E talitonu o loo lupe le lafoga, e uliuli sau i tula, ona e faafofoga lea i le upu faauiina a le Atua e ala i le lesona. Ae avea ia o sau faamatalaga e fai ma fofoga, e fai ma aao faafeiloai o lana auauna, le susuga i le Aloalii ia Pastor Vaai Palasi Sua, o ia lea o le a fai ma fofoga o le upu a le Atua e ala i le lesona. Le agaga fiafia e faafeiloai faapitoa atu ai ma le agaga maualalo i lau susuga i le Taitai o le galuega aoao a le Atua i le Aso Fitu Samoa Tutoatasi, lau susuga Pastor Alaimoana Uili Papu, le faletua ia Tiana ma le nofoaalo. E fiafia foi e faafeiloai atu e ala i le suafa manumalo i tuluiga e fia o le galuega a le Atua e afua i ona mauga tula seia paia o uvanu tafato. I le taeao lenei, e tuuina atu faapitoa le avanoa i le Ekalesia Malosi a Asera, le a latou fofogaina o se viiga e tatala aloaia ai le upu a le Atua e ala i le lesona. Faamanuia le Atua i lau faafofoga. Oh. O le viiga ma le faamanu i le Atua lenei taeao, taeao paia o le Sapati o le Atua. Foi mai le molimau a le auauna a le Atua le Patiriaka o Iopu. Ae peitai au ou te fia tautala i le ona le malosi uma lava. Ou te loto lava ina ia mafilifili ma le Atua. Taeao lenei ou te fia tautala i le ona le malosi uma lava. Le Atua soifua le lagi, o le Atua o loo ia tapuaaoina lou soifua ma lou ola. Ona ou manatu lea lenei taeao, a o le i feagai ma le feau o le lesona, e muamua ona ou faatalofa atu ma ofo alofa atu i le Taitai o le tatou galuega aoao, Aso Fitu Samoa Tutoatasi, le Susuga i le Taitai Pastor Willie Papu, le faletua ia Tiana ma le nofo a alo. Faafetai le Atua i lo oulua soifua tului ma lo oulua soifua tautua ma le soifua auauna i le Atua. Ua faamalo tau, faamalo le galulue, faamalo le onosai ma le faatoatoa o le feau ma le galuega a le Atua. Faafetai le Atua o lo o maua lo oulua soifua manuia i totonu o le tatou galuega. Fiafia foi lenei taeao e faatalofa atu ma ofo alofa atu i le aao tusitusi o le tatou galuega aoao, Pastor Papali'i ia Feta Masipau, le faletua ma le nofo a alo. Susuga le teuoloa o le tatou galuega aoao, Pastor Ui Tualagi Ata Tanuvasa, le faletua ma le nofo a alo lenei taeao, taitai o Matagaluega uma lava o le tatou galuega aoao, mai lava i Samoa, Amerika, Ausetalia ma Niu Sila nei, aemaise le lavaloa o le tatou Ekalesia mai lava i ona tumutumu seia oo lava i siliaga o le galuega a le Atua. Fiafia lenei taeao e ofo alofa atu ma faatalofa atu i lenei taeao. E le faagaloina foi le nofo tapuai mai o matua i totonu o le tatou galuega, aemaise o le aufaigaluega totofi a le Atua e oo lava i le faatamā o le tatou galuega aoao, aemaise foi tamā malōlō manumalo. Fiafia le agaga i lenei taeao e ofo alofa atu ma faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia faamalo tau, faamalo le galulue, faamalo foi le onosai i le feau ma le galuega a le Atua ua valaauina ai lo outou soifua ma lo tatou ola. O le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, alofa lenei taeao e te faasoa mai lou finagalo mo lau fanau. Matou te talanoaina le Alii e lau Afioga, a o lou Agaga Paia e galue i finagalo ma loto taitoatasi, ina ia faasafua le Alii i finagalo ma matou loto, le agalelei le alofa silisili ese o lau Afioga, e faatumuina ai i matou o lau fanau. Fai maia lou mana lenei taeao i le mea faigaluega e vaivai e faatauvaa le Alii, ia faaatoatoaina e tusa o lou lava mana, ina ia viia ai lou suafa ae natia lo matou faatauvaa. Iesu ua matou tatalo ma ua matou valaau atu ai nei. Amene. O le taeao lenei o le a silasila i le mau o le a faaautuina ai le tatou lesona i lenei Sapati. Ua maua mai lea i le tusi o Filipi o lona mataupu muamua a o lona fuaiupu e 23 seia fagata i le fuaiupu e 25. O i inei o lo o i ai ma o lo o taoto i ai upu po o apoapoaiga po o le faamalosi a le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Filipi i le taimi na ia tusi mai ai i Roma. O le tusi mo le Ekalesia e faafetaia ai le galuega i Filipi e tusa o le latou galuega fai ma lo latou auaunaga ma lo latou faamalosi i le feau ma le galuega a le Atua ma lana tatalo mo Filipi ia faatuputeleina le alofa o le agalelei o le faatuatua i totonu o le Ekalesia. Ona fai mai lea o le aposetolo Paulo, o lou ola ua lafoai ia Keriso lea, Ae a oo ina ou oti ou te mautinoa o lou ola, ou te manuia i le ola e faavavau. Aisea? Ua lafoai lona ola iā Iesu. Fai mai le aposetolo, auā ua ou faaletonu i manatu e lua. O lo ia te au le naunau ia ou alu, ia faatasia au ma Keriso, o le mea lea e sili ona lelei. Fuaiupu e 24. Peitai ia au tumau i le tino, o le mea lea e sili ona aoga ia te au. Ua fua atu e le aposetolo Paulo, ua i ai le lagona ua faaletonu i manatu e lua. Ua manatu le aposetolo ua sauni e alu, o lo o faatali mai ina ia tuuina atu lona ola e oti mo Iesu Keriso. Ona mafaufau lea o le aposetolo, o se mea e sili lea ona lelei ia te ia. Peitai afai e tumau pea i le tino ma le soifuaga lenei, o le mea lea e sili ona aoga ia te outou Filipi, tou te fiafia i ai, pe a oo ina tatou mafuta faatasi i le soifuaga i le tino. Ae ua ou mafaufau, ua lata le aso ou te oti ai, ua lata le aso ou te alu ai, o le mea lea e sili ona lelei ia te au. E taua le faamatalaga a le aposetolo Paulo, o le feau foi lena mo tatou e toe faamanatu mai ai, aua ne i faaletonu lou finagalo. Aisea? O lou ola ma lou ola ua lafoai atoa i aao o le Atua. Pe afai na pe afai e lafoai i le Atua, tatou te mautinoa o le mea lea e sili ona lelei. Pe a ona tatou tumau pea le tino, le Ekalesia pele a le Atua, o le mea lea e sili ona aoga i le isi tagata, e fiafia ai i le tino. Peitai o le aposetolo Paulo, ua sauni le aposetolo, ua lata le aso e oti ai. Ona fai mai lea o le molimau a le aposetolo o le fuaiupu e 25, e faaautu i ai le feau i le taeao lenei. Ua ou mautinoa lenei mea, ou te tumau, tatou te tutumau faatasi uma, ina ia alualu outou ma le fiafia i le faatuatua. Ua uma ona faamatala e le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Filipi, o lona lagona ma le faanaunautaiga o lona loto, se mea lelei na te faia, ae alu ua lata le aso e oti ai. Aisea le Ekalesia? Auā o lona ola ua lafoai aao o Iesu Keriso. E le toe popole i ai. Kalatia e 2:20, faasatauro faatasi maua ma Keriso, o Paulo lea, ua le o toe ola au, a o Keriso ua ola i totonu ia te au. O lona ola ua lafoai atoa iā Iesu Keriso. A ua mananao Filipi i le latou mafutaga ma le avanoa ua latou maua ma le aposetolo, lea e fai mai le aposetolo, peitai, ia au tumau le tino, o le mea lea e sili ona aoga ia te outou Filipi, ae ua ou mautinoa lenei mea. O le a le mea ua mautinoa e le aposetolo? Ou te tumau, tatou te tutumau faatasi foi uma, ina ia alualu outou Filipi ma fiafia i le mea lea o le faatuatua. Pe a oo ona ia te outou le mautinoa, pe a oo ona e mautinoa lelei, o oe o le tagata tumau, e le tumau le tino, ae tumau ia Iesu ma lana upu moni, tumau le valaau a Iesu na valaauina ai lou soifua ma lo tatou ola, e alualu lava la lou faamalosi, e alualu foi o lou fiafia i le mea lea e tau o le faatuatua. Te faatuatua ai ia Iesu Keriso, o le faalagolago lea i ai o lou soifua ma lou ola. O le autu ua faaautuina ai le feau o le lesona i le taeao lenei, o le faatuatua e mautinoa ai lou tumau i le upu moni. O le faatuatua e te mautinoa ai, e le faailoga fesili ai le Ekalesia pele a le Atua i le taeao lenei. O taimi faaiu o le soifuaga, o taimi ogaoga lea e te tau ai i totonu o lana Ekalesia, o le faatuatua e te matuā mautinoa ai, e te le fesiligia ai, po o a mea e tulai mai, o a mea e te faalogo i ai, o a mea e te vaai i ai ma e silasila i ai, pe a oo ina ia te oe le faatuatua, e te mautinoa ai o oe o le tagata e tumau pea i le upu moni, e le maluelue, e le aveeseina e se tasi, ona o le faatuatua lea ua ia te oe. Leitioa, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia i le taimi na sii mai ai le taua a Moapi e tau ma Iosefatu ma le nuu o Iuta. Faafofoga le faamatalaga a le Tusi Paia, fai mai ua latou ala tulai i le taeao, ma o atu i le vao o Tikoa, lo atu i latou, tu atu lea o Iosefatu, ua faapea atu, Iuta e ma outou e nofo i Ierusalema, faalogologo mai ia ia te au. Ua ave e Iosefatu le feau, o le feau e faalototele ai le nuu filifilia o le Atua. Ua vaai atu le masii mai o autau. Peitai, e tasi le mea na iloa e Iosefatu, a aunoa ma le faatuatua i le Atua, e le mafai na faatumauina i latou e ala i le mea na valaauina ai e le Atua. Tauina o le taua, fetaiai ma au o le fili. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, le upu a Iosefatu, inā faatuatua ia iā Ieova, lo outou Atua, ona faatumauina lea o outou, ia outou faatuatua i ana perofeta, ona outou manuia ai lea. Amene. Le tagata o le Atua, e i ai le faatuatua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua fai atu Iosefatu le nuu, inā faatuatua ia iā Ieova, lo outou Atua. Pe a oo ona outou faatuatua iā Ieova lo outou Atua, e faatumauina outou Iuta. Faatumauina i le a? Faatumauina i le faatuatua. Ona outou faatuatua ai foi lea i ana perofeta na filifilia, ona maua lea e outou le manuia. Pe a oo le Ekalesia na e faatuatua i le Atua, o le avanoa foi lea e te faatuatua ai ma e talitonu ai i ana auauna o perofeta, o i latou na fili mai e le Atua i le lagi, e taitaiina le nuu filifilia o le Atua e faapei ona tatou i ai. O le taua lena, le tagata e tumau le faatuatua, na te mautinoa lelei ai, o lana tautua lena ma lana auaunaga lena i le Atua, ma le valaau a le Atua. O le faatuatua, Ekalesia e te lē faavaivai ai. Faafofoga le molimau a le fai Salamo o Tavita. Salamo e 27 a lona fuaiupu e 13. Fai mai Tavita, ana ou lē faatuatua, ou te iloa le agalelei o Ieova i le nuu o tagata ola. O le taimi na faatuatua ai Tavita i le Atua, na vaaia e Tavita le agalelei matalasi o le Atua i le nuu o tagata la e ola, tagata soifua, tagata la e auauna, tagata la e tautua, tagata la e tiga i le galuega a le Atua. Fai mai lea o Tavita, po ua ou faavaivai lava. Ana le seanoa le faatuatua na iā Tavita, se manu e faavaivai le auauna a le Atua. A o le faatuatua, le Ekalesia a le Atua e te lē faavaivai ai. Leitioa molimau le aposetolo Paulo i le 2 Korinito, a o lona mataupu e 4, a o le fuaiupu muamua, o le mea lenei matou te lē faavaivai ai, o i matou ua i ai lenei faiva. O le a le faiva? le faiva o le au aposetolo. O le tiute, o le tofi, na valaau ai e le Atua le Ekalesia e faapena oe ma au. Tatou te le faavaivai. Aisea? Se ua i ai faiva ua aumai e le Atua. E i ai lou faiva, o oe o le toeaina, o oe o le tiakono, o lou faiva o le faifeau. Ou te le faavaivai ai. Po o a mea e tulai mai, o a mea e faalogo i ai, o a mea e vaai ai, o le faatuatua e le faavaivai ai. O le a tatou faasolo i le taeao lenei i le vaega muamua o le feau o le lesona i le taeao lenei. Silasila tatou le, o le tautinoga a le Agaga Paia i aso amuli, po o tausaga amuli. E i ai le tautinoga ua tautino mai ai le Agaga Paia o le Atua. Faafofoga le molimau a le Tusi Paia, muamua le Timoteo lona mataupu e 4, a o lona fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 2. A o lo o tautino mai e le Agaga, e o ese nisi i le faatuatua i tausaga amuli, latou te faalogo i agaga e faasese ma mataupu a temoni. Fuaiupu e 2, ona o le pepelo o tagata talapepelo, o e ua faamuina o latou lava loto fuatia ifo i le uamea aasa. O le tautinoga lea a le Agaga Paia, lea ua faamatala e le Aposetolo Paulo ia Timoteo. Fai mai ua tautino mai e le Agaga, o tausaga amuli, po o aso amuli, e i ai tagata o le a o ese mai i le faatuatua. Tou silafia le Ekalesia pele a le Atua, e muamua o ese tagata i le faatuatua, ae lona lua o ese mai le Ekalesia a le Atua, po o le upu moni a le Atua. Toe faafofoga mai, e muamua o ese tagata i le faatuatua, e le o tagata uma. Lona lua, ua o ese mai tagata mai le upu moni a le Atua, o lo o aoao ai le upu moni ma le finagalo o le Atua. Faafofoga tatou le fesili i le taeao lenei, ina ia mafai ona tatou silasila i ai, po o le a le mafuaaga e o ese ai tagata i le faatuatua. O le a le mafuaaga e ala ai ona o ese tagata i le mea lea e tau o le faatuatua? Aua o le faatuatua, o le faalagolago lea o lou ola, o lou ola i le mea lea e te faamoemoe i ai, o lou mautinoa foi lea o mea e te le o vaaia. Faalagolago lou soifua ia Iesu. Ae silasila tatou i le taeao lenei, o le mafuaaga e o ese ai tagata i le faatuatua. Kalatia o le mataupu muamua, fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7. Ua ou ofo ina ua faapea ona vave liliu eseina o outou, i le na valaauina outou i le alofa tunoa o Keriso, ae faasaga i le talalelei ese. Fai mai le molimau a le aposetolo o Paulo, ua ofo, ua ofo Kalatia i le vave ona liliu eseina o outou. Mai fea? Mai i le na valaauina outou i le alofa tunoa o Keriso, ae ua outou faasaga i le talalelei ese. O lona uiga, e foliga mai, ua ese le mea ua liliu i ai le Ekalesia ma tagata o le Ekalesia, a ua lafoai i le alofa tunoa o Keriso Iesu, e faapei ona valaauina ai latou. O le fuaiupu e 7, e le se tasi talalelei foi lea, a o isi tagata, faafofoga tatou, e le o se tasi talalelei foi lea. Le talalelei lava lea la e faalogo i ai, le talalelei na talaina e le au aposetolo, o le talalelei ua lata le aso po o le Malo o le tatou Alii Faaola. Ua lata le aso e fio mai ai Iesu. O le talalelei ua na o Iesu e ola ai. Ae molimau le aposetolo Paulo, a o isi tagata ua faaatuatu vale ia te outou. ma fia faaliliu eseina le talalelei a Keriso. Tele ma tele tagata e oo mai lava i ona po nei. Tele tagata e taumafai e liliu eseina le loto o le isi tagata mai le upu moni a le Atua, mai le Ekalesia e talitonu i le Atua, mai le Ekalesia na valaauina e le Atua. A o le mafuaaga lea e o ese ai tagata i le faatuatua, ia vaai la e sau a le lotu, faamalosi mai e le lotu, te vaai ai e fai mea le lotu, a ua alu ese mai le faatuatua. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo, tagata ua faaatuatu vale ia te outou, ma latou fia faaliliu eseina le talalelei a Keriso Iesu. O le mea lena le Ekalesia a le Atua, lea e tupu i ona po nei. O le mea lena lea ua tupu. Tele ma tele tagata, tagata latou te taumafai e liliu ese oe ma lou aiga i lou silafia o le upu moni ma le mea na valaauina ai lou aiga. Afai e i ai se tagata ua sauni e alu ese mai le faatuatua o le feau o le taeao lenei, ia e tumau ma ia e mautinoa o le faatuatua e faaolaina ai oe ma si ou aiga. Faafofoga le tusi o Eperu 3 o lona fuaiupu 12, le ausoe, ia outou ne i ai so outou le loto leaga ma le lē talitonu, tou te o ese ai i le Atua soifua. Lua vaega ua faamatala mai e le Afioga a le Atua. E le gata o tagata latou te faaliliu eseina, tagata e faaatuatu vale ia te outou i le mea na valaauina ai outou. Ae fai mai le molimau a le tusi o Eperu, e o ese tagata ona o le loto leaga ma le lē talitonu. E i ai tagata e le talitonu i le feau, e le talitonu i le valaau a le Atua na valaauina ai le Ekalesia lenei. Fai mai le Tusi Paia, o tagata ua o ese mai le Atua, e muamua le loto leaga. Faafetai e le o maua ia tatou. Ae afai e i ai se tagata e loto leaga, e le talitonu i le Atua, o lona uiga, e le talitonu foi i le feau na aumai e le Atua i lana toe Ekalesia mulimuli, le Ekalesia na valaauina e le Atua ma filifilia e le Atua i ona taimi faaiu, tagata la na ua o ese mai le faatuatua, ae toeitiiti nei o ese mai i le Ekalesia filifilia a le Atua. Amene. Tusi o Esikielu, fai mai le upu a le Atua ia Esikielu, o lena e i ai tagata o lo o talatalanoa i faitotoa, latou te omai foi ia te oe e pei ona omai o lou nuu, latou te nonofo foi i ou luma pei o lou nuu, latou te faalogologo foi i au upu, ae latou te lē mafafai ona anaana i ai. O le mafuaaga, auā ua latou alolofa fua i o latou gutu, a ua mafuli o latou loto i lo latou manumanu. Feau lea na aumai e le Atua ia Esikielu. Silasila mai le Atua, e tele tagata o lo o ia silafia ma ia mautinoa, e na o le omai lava, pei o le omai a tagata uma o le nuu o le Atua, tagata na filifilia, tagata e nonofo mai, pei o le nofo o le nuu o le Atua. Faalogologo, pei lava o le tele o le masani e isi, na ona faalogologo lava, ae le mafai na anaana i ai. Aisea? Ua o ese mai le faatuatua. Ua alu ese mai i le faatuatua e faatuatua ai le Atua ma talitonu ai i le Atua soifua. Faafofoga la le molimau a le tusi Eperu, Eperu 12:25 seia gata mai le fuaiupu e 27. Ia outou ne i liliu ese outou ia te ia o lo o fetalai mai. Auā afai na le sao i latou e na liliu ese i le na fetalai i le lalolagi, e matuā le sao lava i latou pe a liliu ese ia te ia o lo o fetalai mai ai le lagi. Taimi na valaauina ai e le Atua i le taimi ona po le feagaiga tuai. Ia Noa, valaau tagata e omai e fau le vaa. O le vaa o le faaolataga, a o le i oo i le aso e auina mai ai e le Atua, o le lolo i luga o le fogaeleele. Tele tagata na liliu ese. Tele tagata na o ese mai ai. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e matuā le sao lava i tatou pe a liliu ese ia te ia o lo o fetalai mai ai le lagi. Fai mai lea o le Fuaiupu 26, o lona siufofoga na luluina ai le lalolagi i ona po. A ua folafola mai nei ia, ua faapea mai, e toe tasi ona ou luluina, e le na o le lalolagi, ae atoa foi ma le lagi. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o lona siufofoga na luluina ai le lalolagi i ona po. Taimi pe a oo na alu ae Mose i luga o le mauga e fetaiai ma le Atua, e lulu atoa le auvaemauga. Taimi e afio mai ai le Atua, faaaoga e le Atua ao o le lagi e faamatala ia Mose, pe a oo ina e vaaia aoauli o le lagi, o i ina e faamatala ma tau atu ai ia te oe, ua ou sau ta te feiloai. E faaaoga matagi, o mea na na faaaoga e le Atua e faamatala mai ai ia Mose, o le taimi o le a feiloai ai Mose ma lona Atua. Ae a oo ina feiloai, e faalogoina le lulu atoa o le mauga. Peitai fai mai le Tusi Paia, e toe tasi ona luluina, e le na o le lalolagi, ae atoa foi ma le lagi. Silasila le fuaiupu e 27, o lenei upu foi e toe tasi, ua faailoa mai ai le aveesega o ia mea e mafai ona luluina, e pei o mea ua faia ina ia tutumau o mea e le mafai ona luluina. Amene. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua toe tasi le avanoa ona aveese lea o mea e mafai ona luluina, ae tumau pea o mea e le mafai ona luluina. Le aiga o le Atua i le taeao lenei, e toe tasi le avanoa ua aumai e le Atua, ona aveese lea e le Atua o mea e mafai ona luluina. Mafuaaga na, pe a oo ona tuumuli le tagata i le faatuatua ua alu ese mai, fai mai le Tusi o Eperu, e le fiafia i ai lou loto, le upu lea a le Atua. Auā e le o ni e tuumuli outou, a o le tagata e tuumuli, fai mai e tuumuli i le malaia. Ae toe tasi le avanoa, le aiga o le Atua, ona aveese lea o mea e mafai na luluina. Afai e mafai na aveese e le Atua oe, e aveese ai e le Atua. Pe afai e te lē talitonu i le Atua ma le feau na valaauina ai oe e le Atua, ma e talitonu i le valaau a le Atua na valaauina ai le Ekalesia lenei. E mafai na luluina, e mafai na aveese. Fai puipui e, ae tutumau pea o mea e le mafai ona luluina. O a mea e le mafai ona luluina? Le Ekalesia o lou faatuatua. Le faatuatua lena e te mautinoa ai o lou tumau i le upu moni. E mafai na lulu ese mea e mafai na lulu. A o le faatuatua lea ia te oe, pe a oo na e mautinoa e mausali, e le mafai e aualafili ona lulu ese, ona e te talitonu i le faatuatua ma e tumau ai i lana upu moni. Faafofoga le molimau a le Aposetolo o Paulo i le Tusi o Roma, Roma 11, 19 ma le 20. A nei e faapea mai, ua gaui eseina ona la ina ia faapipiina ai au. Malie a ua gaui eseina i latou ona o le lē faatuatua, ae o lo o tumau oe, ona o le faatuatua aua e te faamaualuga a ia e fefe. O upu ia e ogaoga ma matautia e faamatala ai e le Atua, pe a oo na aveese e le Atua le tagata faatuatua, ae faatumauina e le Atua le tagata o lo o faatuatua i le Atua. Ona fai mai lea i le vaega mulimuli e ese lona taua, Oe la lena e te faatuatua, aua e te faamaualuga a ia e iloa fefe. Amene. Fefe i fea? Ia e iloa fefe i le Atua. Ia e iloa fefe i le Atua soifua. Tatou te lē faamaualuga ai e tusa o lo tatou valaauina mai le Atua. Pe a ona filifili le Atua e aveeseina le tagata lē faatuatua, e mafai lava e le Atua ona aveese. Ae fai mai le Tusi Paia, a o lo o tumau oe, oe lena, fia sefulu tausaga o e galue, o e tautua le galuega a le Atua. E le maluelue lou faatuatua. Po o a mea e tulai mai, o a mea ua e tagai ma e silasila i ai ma vaai ai, o mea e tuuaina ai le galuega. Tuuaina pepelo e tagata le galuega a le Atua. O le faatuatua e te tumau ai pea i lana upu moni. O le vaega e lua o le feau, e tofotofoina lou faatuatua ae iu i le manuia. E tofotofoina lou faatuatua. E i ai mea e tofotofo ai lou faatuatua i totonu o le galuega. E i ai auala e aumaia le fili e tofotofo ai. E i ai mea e saunia e le Atua e tofotofo ai o lou faatuatua. A o lou faatuatua lea e tofotofoina, e iu atu i le manuia. Faafofoga le faamatalaga a le Aposetolo o Peteru. Muamua le Peteru o le mataupu e 5, seia faagata le fuaiupu e 9. O e o leoleoina e le mana o le Atua i le faatuatua, ia iu i le ola ua saunia, faaalia mai ona po e gata ai. O lea ua outou olioli ai, e ui lava ona faanoanoa outou i nai aso nei, pe afai e tatau ai, i tofotofoga eseese. Fai mai le Tusi Paia a le Aposetolo, o tagata faatuatua e leoleoina e le mana o le Atua. E le tuulafoaiina e le Atua, ae faaalia mai lea i ona po e gata ai. Tautala i taimi faaiu o le soifuaga. Fai mai le fuaiupu e 7, o le tofotofo foi o lo outou faatuatua, e silisili ona aoga i le auro e faaumatia. E ui lava ina tofotofoina i le afi, e avea ma mea e iu i le viiga ma le mamalu ma le manuia pe a faaalia mai Iesu Keriso. Tofotofoina o le faatuatua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e silisili ona aoga i le auro e faaumatia i le afi, ae avea lea ma mea e iu i le viiga ma le mamalu ma le manuia o afea pe a oo i le aso e faaali mai ai Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. Fuaiupu e 8, e le o iloa atu outou ia te ia, a ua alolofa ia te ia. E le o vaai atu nei foi ia te ia, a o lo faatuatua ia te ia. Tou te olioli ai ma le fiafia e le matalatalaina, e silisili ese lava. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e leai se isi o vaai atu iā Iesu le Alii Faaola. A o le faatuatua ua mafai ona tatou iloa atu ai o ia. O le molimau o le faamatalaga a le Tusi Paia, le fuaiupu e 9, e maua foi le iuga o lo outou faatuatua, o le faaolaina lea o outou agaga. E i ai le iuga lelei e iu i ai lou faatuatua ma lou faatuatua, le Ekalesia a le Atua. Leitio fai mai le Tusi o Filipi, o lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 29, e le na o le faatuatua i le Atua, a ia faatigaina foi outou ona o ia. Pe a oo ona tatou tigaina i le faatuatua, e iu lava i lona taunuuga lelei, o le faaolaina lea o outou agaga e ala i le faatuatua. E maua ai le iuga o le tatou faatuatua, faaolaina ai o tatou agaga. Leitio fetalai Iesu i le tusi o Ioane 3:16. Aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Ua auina mai e le Atua lona alo e toatasi o Iesu Keriso, ma le manaoga o le lagi le aiga o le Atua, le Ekalesia a le Atua i le taeao lenei, ina ia le mafai na fano o se tasi tagata faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Ua auina mai Iesu Keriso e laveai tagata o le Atua, tagata e iloa faatuatua i le Atua. Tusa po o le a, e le mafai ona o ese mai ai le faatuatua. Aisea? E tumau pea. Latou te mautinoa o le faatuatua latou te tu tumau ai. Fai mai le autu o le feau o le lesona i le taeao lenei, o le faatuatua e mautinoa ai lou tumau i le upu moni. O le faatuatua e mautinoa ai. O lona uiga, e le faafesiligia ia te oe ma lou aiga. So o se tagata lava na te le faafesiligia le valaau a le Atua i le Ekalesia lenei, le Ekalesia na valaauina, na filifilia faapitoa e le Atua, le Ekalesia latou te tauaveina le upu moni a le Atua, e mautinoa la ia te ia, e le faafesiligia. Aisea? Ona o lo o i ai le faatuatua ia te ia. E le faafesiligia. Ae so o se tagata lava na te faafesiligia le valaau a le Atua i le Ekalesia lenei, e le talitonu i ai, tagata lena ua amata ona alu ese mai ai le faatuatua ia te ia. Ua faatuatua i upu a tagata. Ua faatuatua i le mea e fai mai ai le isi tagata. Ua faatuatua i le mea e fai mai ai le isi ekalesia ma isi lotu. A ua le mafai ona talitonu ma faatuatua i le Atua soifua ma ia tumau ai le upu moni o le mea na valaauina ai o ia e le Atua. Ma le tatalo i le Atua le Ekalesia pele le Atua i le taeao lenei, ia faatumauina le faatuatua ia te oe ma lou aiga, laveai ai si ou aiga. Te manatua le tala ia Noa. Fai mai o le faatuatua na fausia ai e Noa le vaa, ina ia ola ai ia ma lona aiga. Tele tagata na i ai i le fauina o le vaa, tele tagata na latou amuamu, tele tagata na latou tuumuli ese, tele tagata na latou le taliaina le valaau a le Atua e omai e fau le vaa. A o Noa, na finau pea Noa i le faatuatua ma ta'u i le Atua. Na iloa e Noa o le fausia o le vaa lea i le faatuatua e faaolaina ai ia ma si ona aiga. A na taunuu lava, toavalu i latou, Noa ma lona aiga, si ana fanau, na faaolaina. Aisea? 120 tausaga na onosa'i mai ai Noa i le faatuatua. A i ai se aiga i le taeao lenei o le Ekalesia o faafofoga mai i le feau o le lesona i le taeao lenei, ua tapena lona aiga e o ese mai le faatuatua, ma ua tapena foi e o ese mai i le Ekalesia na filifilia e le Atua, o lau toe faamalosi i le taeao lenei, o le faatuatua e te mautinoa ai o lou tumau le upu moni. O le faatuatua Fai mai le aposetolo Paulo 2 Korinito e 5 fuaiupu e 7, savavali ai, ae le o le tino mai o mea. Te faalagolago ai le Atua, te talitonu ai le Atua, e ala i le upu o le faatuatua. Fai mai le aposetolo Paulo, ua ou tau le taua lelei, se ua iu ia te au le tausinioga. Aisea, na ou taofi le upu e igoa o le faatuatua. Na faaaoga e le aposetolo Paulo le faatuatua o se auupega e tau ai le taua i le galuega a le Atua. Na iu lelei, na manumalo. Aisea? Le tagata e talitonu i le Atua i le faatuatua. E i ai luiga o le faatuatua, lea e luitauina ai le Ekalesia, ina ia mafai ona malosi lou faatuatua ma e tumau ai ma e mautinoa ai le valaau a le Atua na valaauina ai oe ma si ou aiga. O le a ou faia le tatou tatalo fai. Lo matou Tama e o le lagi, matou faalogo i lau Afioga ma le feau o le lesona lenei taeao. Ona vivii fai ae lea le Atua o matou loto i lau afio. Faafetai ua matou ui i taimi sili na faigata o le soifuaga. Peitai faafetai le faatuatua na aoaoina ai lau Ekalesia, a o tauina ai lou nuu ma le aufaigaluega i lau auauna na e filifilia e taitaiina lenei galuega. Ona olioli lea o matou loto le Alii e, auā o le faatuatua matou te mautinoa ai lo matou tu tumau i totonu o lau upu moni. E le mafai ai ona matou o ese mai ai, e le mafai ai foi e au o le pogisa ona aveeseina i matou, ona o le faatuatua ua e totoina i lau Ekalesia. Faamanuia lenei taeao i lau auauna taitai aemaise le aiga. Faamanuia le Ekalesia i lenei taeao. Foi atu i lau afio lou lava viiga, nei ma aso uma e o atu i le faavavau, e faavavau lava. Amene. Ua se i'a e moe i mauga o Salafai, ina ua taufai mapu'ea le matila ma le ofeloa i lo outou soifua, i le pule faasoifua a le Atua, ua mafai ona tatou aulia lenei Sapati manuia i le aao taitai o le Atua. Omaia, o le a tatou tapuai atu i le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. Aumaia sina mau mai le Afioga a le Atua e faatomuaina ai le faafeiloaiga, le nuu filifilia o le Atua mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti. O le alofa o Ieova ua le faaumatia ai tatou, ona ua le mavae lona alofa mutimutivale. E fou mai ia i taeao uma, e tele lou faamaoni. Ua faapea ifo i lou loto, o lou tofi o Ieova lea. O le mea lea ou te faamoemoe ia te ia, O lo o agalelei Ieova i e faatalitali ia te ia, o le tagata e saili ia te ia. O aumaia saafiafiga o le perofeta o Ieremia, le auega a le perofeta o Ieremia, e faafeiloai ai le mamalu faamataefia o le nuu filifilia o le Atua, mai lava i Amerika seia paia Samoa le galuega aoao, Samoa tutoatasi i le lalolagi atoa. Ua tatou i ai i le Sapati o le Atua, tatou te ave ai le faamua ma le viiga i le Atua, ona o lona aao taitai ma lona aao laveai. Fai mai lea o le Faisalamo lona mataupu e 90 o lona fuaiupu muamua, Le Alii e, ua fai oe ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. A o le i fanaua mai mauga e le i faia foi e oe le atulaulau ma mea uma o i ai. O oe o le Atua mai le vavau seia oo i le faavavau. Ona avea lea lou leo faatauvaa e fai ma fofoga o le susuga i le Taitai Matagaluega, susuga ia Pastor Meki Fesolai, le gata foi lea o le susuga i le Sui Taitai, Pastor Vaai Sua Palasi i lenei taeao, ia e faafeiloai atu ai le mamalu faamataefia o le nuu filifilia o le Atua. E muamua i mea uma ona faafeiloai faapitoa le tatou Taitai Aoao, Susuga ia Pastor Alaimoana Uilipapu i lenei taeao, i le gata foi lea o le faletua ma le nofo alo. Ua faamalo le soifua manuia, ua faamalo faatoatoa le feau ma le galuega a le Atua e le faigofie. A o le tatalo i lenei taeao, faafetai le alofa o le Atua, ua mafai ona tatou feiloai ma mafuta e ala i luga o upega tafailagi. Ia ua maua e lou soifua ia le manuia e tusa o lenei taeao fou o lona Sapati, ia viia lava le alofa o le Atua. Le gata foi lea, fiafia le agaga e faafeiloai atu i le Failautusi Aoao o le tatou galuega, Pastor Papalii Iafeta Masepau, le gata foi lea o le faletua ma le nofo alo. Fiafia le agaga e faafeiloai atu i le Sapati o le Atua. Gata foi lea o le susuga i le Teuoloa Aoao, susuga ia Ui Tualagi, Pastor Ata Tanuvasa. Ia e fiafia le agaga e faafeiloai atu i lau susuga i le Teuoloa, le gata foi lea o le faletua ma le nofo alo. Faafeiloai atu foi i le mamalu faamataefia o susuga i Taitai Matagaluega e fia, mai lava i Amerika seia paia Samoa. Fiafia le agaga e faafeiloai atu i le suafa manumalo Iesu Keriso, ia e faatalofa atu ai aloaia i susuga i Taitai Matagaluega e fia. Le gata foi lea o susuga i faafeagaiga ma latou faletua ma aiga, fiafia le agaga e faafeiloai atu i lenei Sapati. E le gata foi lea, e le faagaloina le tatou tama manumalo malolo ia Pastor Polota Ivao, ia o i latou ia na sa le su o le taeao, ia ua lea ua tatou aeae ma oaoa i faleseu e ala i le upu moni ua filifilia ai tatou. Gata foi lea o susuga i faafeagaiga ma latou faletua, susuga i aoao, e le gata foi lea o susuga i toeaiina ma le loaloa o le tatou galuega aoao, ia e fiafia le agaga e faafeiloai atu i lenei Sapati. E le faagaloina nai o tatou matua matutua, o i latou ia o lo o tulivaeina le feau ma le galuega a le Atua, fiafia le agaga e faafeiloai atu i lenei Sapati. Ia i le Atua ia lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, e faavavau lava. Le itula faapitoa nei o le a tuuina atu le aufaipese ua saunia le pese faapitoa i lenei taeao. Faafetai. E Taimi faapitoa lenei mo le aoina o sulua'i ma taulaga. Pe faoa le tagata mea a le Atua, a outou ua outou faoa o mea, a ua outou fai mai, ni a ea au mea ua matou faoa? Ua outou faoa mea sefulua'i a outou mea, atoa ma taulaga. Ua matuā faafanoina outou o le nuu uma lava, auā ua outou faoa o mea. Inā aumaia mea sefulua'i a outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai meaai i lou fale, ma ia outou tofotofo mai ia te a'u i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au. Pe ou te le toina pupuni o le lagi mo outou ma sasaa atu le manuia mo outou, ina seia silisili o le tele. Au le tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama e o lo o afio i le lagi, e viia oe e faavavau e faavavau lava. O le lagi ma lenei lalolagi ma mea o lo o tumu ai o a o lau afio lava lea. Matou faafetaia lea le Atua i lou foai, i au faamanuiaga, i le soifua maloloina, le ola ma le malosi, ua mafai ai ona ma e faamanuia mai galuega i o matou lima. Lea le Atua matou te lafo ai o le suluai, o le taulaga paia lea i lau afio matou te iloa ai mata'u ia te oe. Aemaise o taulaga le Atua, ua matou foai ma le loto malie ma le loto fiafia, e faailoa atu ai lo matou alofa i lau afio. Faamanuia ma faapaia i sefuluai ma taulaga le Atua, ia aogā mo lou galuega, ia tupu le tulutino o lou galuega, a ia laveaina se agaga mo lou Malo. Faamanuia lou nuu i lenei taeao i latou ua mafai ona lafoina lenei Sapati. Fesoasoani latou ua le mafai ona lafoina ua e silafia mafuaaga uma lava le Atua. A ia faia mea uma e viia oe e faavavau, e faavavau, e faavavau lava. Amene. O le a maua se tusi faitau a le failauga faapitoa o lenei Sapati. O le a maua le tusi o muamua le Samuelu e 20, a o lona fuaiupu e 24, seia faagata le fuaiupu e 34, seia uma le tusi. Muamua le Samuelu a o lona mataupu e 20, fuaiupu e 24, seia faagata le fuaiupu e 34. Fai lau tusi e punou mai lea o lou ao, ma ina mai o fofoga o le a ufaia le tatou tatalo mo le faitauina o le Afioga Paia a le Atua i lenei Sapati. Lo matou Tama e o lo afio i le lagi, faafetai tele i lou alofa ma lou agalelei. Pe ana i ai se tasi e i matou e poto e saili ai lau afio le Atua i le amiotonu. Peitai o matou faalatalata atu i lau afio i lenei Sapati. Le Atua lo matou Tama ua matou tatalaina le kanono o le fale teuoa o lo o taoto ai lou finagalo moni mo i matou. Matou ole lea e ui ina tusitusia i le gagana na e faamanuia i te i matou. Peitai le Atua e leai se vave, leai se poto e vave ai ona silafia mo matou iloa, pe se a lou finagalo mo i matou i lenei Sapati. O le atu lea i le Agaga Paia afio mai, ia matou maua le agaga o tusitusia ai upu o lau Afioga, ia fai lea ma teuteuala i ai o finagalo mo matou faamoemoe. Faamanuia le matou faitau ona o lou lava suafa Iesu. Amene. O le a maua se tusi faitau o le failauga i le Sapati lenei po o le avefeau o le Talalelei le muamua o le Samuelu, a o lona mataupu e 20 fuaiupu e 24, seia faauma le tusi i lona fuaiupu e 34. O afioga ia a le Atua. Ua lafi Tavita i le vao, ua oo foi i le masina faatoa vaaia ona nofo ai lea o le tupu e fai le taumafataga. Ua nofo le tupu i lona nofoa, pei o isi aso i le nofoa i talaane o le pa o le fale. Ua tulai Ionatana, a ua nofo Apineru i tafatafa o Saulo. Ua le nofoia foi le nofoa o Tavita. A ua le fai mai e Saulo se upu i lea aso, auā ua ia faapea ua oo se mea ia te ia. Ua le māmā o ia, ai lava e le māmā o ia. Ua oo i le taeao o le aso lua lea o le masina, ua le nofoia foi le nofoa o Tavita. Ua fai mai lea o Saulo iā Ionatana lona atalii, po o le a le mea e le sau ai le atalii o Iese ananafi atoa ma le aso e ai ai. Ona tali atu, ona tali ai lea o Ionatana iā Saulo, na faanoi mai lava Tavita, ia alu ia i Peteleema. Ua fai mai ia e tuu mai au, ou te alu, auā o le taulaga e fai i lo matou aiga i le aai. Ua poloai mai foi lou uso ia te au, o lenei. Afai e te alofa mai ia te au, tuu mai ia o au ia matou feoai ma ou uso, ma ou uso. O le mea lea ua le sau ai o ia i le laoai o le tupu. Ona ita ai lea o Saulo iā Ionatana ua fai mai ia te ia, le tama a le fafine amio piopio ma le finau vale. Ou te le iloa ea ua e filifilia le atalii o Iese i lou faamaina, ma le faamaina o le lē lavalava o lou tinā. Auā o aso uma e ola ai le atalii o Iese i le fogaeleele, e le faatumauina oe ma lou malo o lenei. Ia e aami atu ia te ia ma aumai ia te au, auā e oti lava ia. Ona tali atu lea o Ionatana iā Saulo lona tamā ua faapea atu ia te ia, e oti i se a? Se a se mea ua faia e ia? Ona velo ai lea e Saulo le tao ia te ia e fasi i ai ia te ia, ona iloa ai lea e Ionatana, ua tonu i lona tamā ia fasioti lava Tavita. Ona tulai lea o Ionatana, nai le laoai ma le ita tele, ua le ai se mea e ia i le aso e lua o le masina, auā ua tigā ona o Tavita, ina ua faaleagaina o ia e lona tamā. Tau ina ia faamanuia tele le Atua i lau faafofoga i le upu filifilia o lenei Sapati. I ai le agalelei o le Atua i lana auauna o le a auala mai lona finagalo. Faamanuia tele le Atua i lau faafofoga i lenei Sapati ona o Iesu. Faafetai. Faafetai i le Atua i lenei taeao, feagai ai ma le feau a le Atua. Faafetai i lenei avanoa toafilemu ua mafai ona maua, e mafai ona faasoa ai le Afioga a le Atua i le soifua ma lo tatou ola. Faafeiloai atu i le galuega aoao faapipito lava i lo tatou Taitai. Alofa le Atua faamanuia lenei Sapati. Lau fai le tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, e le itiiti le viiga o lau afio i lenei taeao, Matou te faafetai ona o avanoa lelei ua e aumai, matou te faasoaina ai lau Afioga. Ia alofa faamanuia lenei taeao, faamanuia le lautele o lau galuega, mai lava i Amerika seia paia Samoa. Le Atua matou tatalo, a o matou ui i fita ma faigata o lenei soifuaga, manaomia au Afioga e faamalosia lo matou ola, faatumauina ma matou maua ai pea o le agaga e tasi e siitia ai lau valaau. Auauna vaivai faatauvaa e le iloa se mea e faalagolago i lou lava mana faaaogaina o se auupega, siitia maualuga ai lou lava viiga. Faamanuia mai, faafetai Iesu i lou faafofoga mai. Amen. O le autu o lenei taeao, le faafogafoga mai a lo tatou aiga SISTEC i le lalolagi atoa, o le tusi lea na tatou faitauina mai, o le tusi o le 1 Samuelu 20, 24 seia paia le 34. O le fuaiupu e 25 ma le 27, o lo o i ai upu e faapea, ua le nofoia le nofoa o Tavita. O le fesili, aisea ua le nofoia ai le nofoa o Tavita? Aisea ua le nofoia ai? O le a se mea ua tupu? O le a se mea ua tupu? O ai ua mafua ai ona le nofoia le nofoa? Taua lea o lenei taeao, le faafofoga a Samoa, tatou i ai i lenei taeao, manaomia, manaomia lau tatalo ma la tatou tatalo, ina ia mafai ona fesoasoani mai le Afioga a le Atua mo oe ma au, a o tatou i ai i lenei taeao manuia i le alofa ma Lona agalelei. O Tavita o le tagata fai mai o le tagata faautauta, o le tagata e i ai taleni na foaina i ai e le Atua. Fai mai o le tagata malosi, o le tagata e toa, o le tagata mau upu, o le tagata aulelei. E fai mai le faaiuga o le fuaiupu na i ai, o Tavita o le tagata o lo o ia te ia Ieova, o lo o ia te ia le Atua. Peitai o le feau o le taumafai o Saulo, taumafai o Saulo e agaleaga, fai mai le Tusi Paia ina ua faauuina Tavita, na osofia ia le agaga o Ieova. A o Saulo, fai mai na afio ese ai le agaga o Ieova mai ia te ia, ona osofia lea e ia le agaga leaga mai ia Ieova. Saulo, se taimi tatou agai ai, peitai, o le taua o le taeao lenei, o le tagata o lo o i ai le alofa o le Atua, tagata o lo o i ai le tamaoaiga mai le Atua, ua ia te ia le Atua. Fai mai la le Afioga a le Atua, aisea? Aisea na le nofoia ai le nofoa o Tavita? Taumafai Saulo e fasioti le tagata o le Atua. Peitai, na te le i mafai ona fai lena mea. Taumafaiga muamua tatou te oo i ai. Peitai o le alofa o le Atua ua aumai ai ia te oe ma au o le feau e faamanatu le taimi. E te faitau i ai fai mai le Afioga a le Atua, e le i toe nofoia le nofoa. Tatou i ai i le taimi ua tatou i ai, e le faigofie le taimi. Taimi ua aumai ai i tatou o le taimi o luiga, o le taimi o le tofotofoina o le talitonu i le Atua. Taua lea o tatou maua le avanoa, Ekalesia a le Atua. Taua ua maua le avanoa. Faitau lea i ai fai mai le fuaiupu lena e 5, o Tavita o le tagata faautauta. Ua alu atu Tavita i mea uma na auina atu ai o ia Saulo, ua faautauta i lana amio. Ona a lea, fai mai lea ua tofia Saulo e pule i au, fiafia i ai le nuu, atoa ma auauna a Saulo. Aisea? Fai mai le Tusi Paia o Saulo, ua tea ia te ia Ieova, leai se agaga. A o Tavita, fai mai ua ia te ia Ieova, ua ia te ia le Atua. Ae i ai le mafuaaga, se taimi mulimuli, na ala ai ona le nofoia le nofoa o Tavita. E i ai lona mafuaaga, tatou faasolo i le taeao nei. Faitau le fuaiupu 10. Fai mai o Tavita o le tagata sa ia te ia le taleni. E 10 ua oo i le taeao ona osofia lea o Saulo i le agaga leaga mai, a, mai le Atua. Ma valo ai o ia i lona fale. Tavita na tā e ia le kitara i lona lima, pei ona fai i le aso ma le aso sa i ai le tao i le lima o Saulo. Ua velo le tao e Saulo, ua fai ane, ou te fasi iā Tavita i tailua ma le pa, a, tuilua ma le pa o le fale. Fai mai lea ua alo Tavita i ona luma. Tavita la, o le tagata la sa i ai le taleni na faaaogaina. A o Saulo, fai mai le Tusi Paia, ua alu ese ai, ua tea ai, ua le o toe i ai se agaga lelei o le Atua ia te ia. O le luiga foi mo tatou, tatou le Ekalesia, e i ai le taimi e le aafia ai, e i ai le taimi e le ulufia ai tatou i le agaga lelei o le Atua, na o le agaga leaga. Peitai o tatou o tagata ua filifilia e le Atua, e i ai faamanuiaga a le Atua. O le a le faamanuiaga a le Atua lea na ia Tavita? Silasila foi lea i ai, fai mai ona tali atu ai lea o le tasi au taulelea ua faapea atu faauta. Ua au iloa le atalii o Iese le Peteleema, ua poto ia i tā kitara, o le tagata malosi tele, ma le toa, ma le mau upu, o le tagata aulelei, mai o le tagata o lo o ia te ia Ieova. E vaai tatou i faamanuiaga lea o lo o ia Tavita. Na saili se isi ina ua alu ese le agaga o Ieova, ae ulufia i le agaga leaga mai le Atua ia Saulo. Fai mai na sue se isi, fai atu auauna ia Saulo, Saulo, e tatau ona saili mai se isi e ta le kitara, a ulufia oe i le agaga leaga, ona faafiafia lea, ta le laau, ona malolo ai lea o oe. Fai mai ia le tasi auauna, ou te iloa le tagata, ou te iloa le tagata, le atalii o Iese le Peteleema, o le tagata poto, o le tagata katitara, o le tagata malosi, o le tagata mau upu, o le tagata aulelei, o le tagata o lo o ia te ia Ieova. Fai mai lea o le talia, fai mai lea o saili mai la tagata na, aumai, aumai le tagata na e avatu e nofo lona nofoa. Ekalesia, manaomia tele, manaomia oe ma au. Ia e talitonu ma tatou talitonu, tatou faamalolosi i le taimi o tatou i ai. O lo o ia te oe, o lo o ia te au, o lo o ia i tatou le Atua. Lea na ia Tavita. Fai mai la le Tusi Paia, Epeu 3, 12, 14, le ausoe. Ia outou ne i ai so outou le loto leaga ma le lē talitonu, tou te o ese ai ma le Atua soifua. O le loto lea lea na iā Saulo. E le talitonu i le Atua, ua le talitonu i le Atua, fai mai o ia o le tagata faalogotā, ua le usitai i le Atua, ua leaga le loto e taumafai e faaumatia le tagata o le Atua. 13, ia outou fefaamagaloa'i i le aso ma le aso, manu o taua o le aso nei, ina ne i loto fatu so outou i le pepelo o le agasala. Samoa, le Ekalesia, ua leai se taimi. Ua le o toe i ai se taimi. O le taimi lenei, le taimi o oe, le taimi o au, le taimi o tatou. Aua te toe ita fua i le isi ou uso a tagata. Ia fefaamafanafana'i. Fai mai faamafanafana'i o taua o le aso nei. Taua o maua le manava, le manava ola mai le Atua e taua ai. Fefaamafanafana'i, faamalosi le isi i le isi. Mai 14, auā e mafuta faatasi i tatou ma Keriso. Pe a, pe afai tatou te taofi, taofi mau, taofi mau i le a? Taofi mau i le faatuatua. Faafetai i le Atua. Le a le faatuatua? Faafefea le, le a le umi? Le mua'i faatuatua e oo i le gataaga. Na uiga o le faatuatua lea e manao ai le Atua mo oe ma au i le Ekalesia, e le o se faatuatua e alualu uma. Ae fai mai o le faatuatua e oo i le gataaga, e faiumi, e alu pea, e le gata mai. O le a le faatuatua lena? Fai mai o le mua'i faatuatua. Faatuatua lea na mafua ai, ia po o le faatuatua muamua, lea na mafua ai na e alaala mai i le taeao nei ma avea ai oe ma tagata o le Atua. O fea na e talia ai, po o fea le atunuu sa e talia ai le Afioga a le Atua, le mua'i faatuatua lena, lea na e tu ai, na e tautino ai i le Atua, le oti po o le ola, faaaoga lou soifua mo le Alii. Fai mai lea o le Tusi Paia, e mafuta faatasi ma Keriso pe a taofi mau le faatuatua lena. Peitai fai mai le Korinito muamua 10 fuaiupu 12, o lenei, o le manatu o lo o tu ia ina faaeteete ia nei pau. Failauga, faaeteete nei pau. Ekalesia, a i ai se ekalesia o lo o tulimatai ai le lalolagi, a i ai se ekalesia o lo o faasagatau i ai le fili, o lou valaauina ma lo tatou valaauina. Manaomia e le Atua ni toa. Mai o Tavita, fai mai o ia o le tagata e i ai le taleni, tagata malosi tele. Mafuaaga na filifilia ai. E le taualoa i le taimi na alu ai asi ona uso ma le taua lea na fai. Peitai fai mai le Afioga a le Atua, o le toa, tagata mau upu, o le tagata aulelei, o le tagata o lo o i ai le Atua. Ekalesia, o taleni na o lo o ia te oe, o lo o ia te au, o lo o ia i tatou, o le feau a le Atua. Tai i le Atua. Aisea ua le nofoia ai le nofoa o Tavita? Tatou te feitau i ai ina ua fai le faiga-ai. Fai le faiga-ai a le tupu. E masani na vaai le tupu alaala mai Tavita i le nofoa, a oo ina mafatia, ta mai le kitara, faafiafia ai, ona tea ai lea o le mafatia. Ae fai mai le Tusi Paia ina ua fai le faiga-ai, fai Apineru, Apineru le talii o Neru, o le uso o tama o Saulo, fanau a Apineru. Fai mai le Tusi Paia, na i ai Apineru na i tafatafa o Saulo, a ua i ai le nofoa i Talane, nofoa na e faafesagai ai Ionatana ma Tavita. Fai mai le Tusi Paia, ua leai se upu. Ina ua vaai Saulo ua le nofoia, ua leai se upu, o la e i ai lona manatu, fai mai, e le iloa po ua afaina, e le iloa po ua mafatia, e le iloa po o i ai se mea ua tupu ia te ia. E oo foi i le taeao, soo ai. Fai mai le Tusi Paia, ua toe vaai foi ua le nofoia le nofoa o Tavita. Fesili lea o Saulo ia Ionatana, Ionatana, o le a le mea ua tupu i le atalii o Iese? O ananafi e le i ai, le aso ua leai, o le a le mea ua tupu ai? Tali lea o Ionatana, Saulo, na faanoi mai Tavita ia te au, ia alu o ia i Peteleema. Alu i Peteleema. Ua fai mai ia, ia tuu mai ia te au ou te alu. Aua o le taulaga e fai i lo matou aiga i le aai, le aai o Tavita, le aai o Peteleema. Mai le o lenei afai e te alofa, a ugani mai si ou uso ia te au. Afai e te alofa mai ia te au, tuu maia o au ia ma feiloai ma uso. O le mea lea ua le sau ai o ia i le laoai a le tupu. Ua tau i ai e Ionatana le mafuaaga ua ala ai ona le i ai Tavita. Peitai, a e feitau i ai le vaega muamua, na velo e Saulo Tavita i le tao, tatou faasolo i ai. Vaega ia, taumafai Saulo e fasiotia Tavita i vaega ia e tatou te oo i ai, taumafaiga ia Saulo. Na velo e Saulo Tavita i le tao. O vaega ia taua le tatou te i ai i le taeao lenei. Fai mai na taumafai Saulo e fasiotia Tavita. E i ai lona mafuaaga. Ua le o toe i ai le agaga o le Atua ia te ia. Ua alu ese ai le agaga o le Atua. Alu ese loa le agaga o le Atua i se tagata, na o mea leaga e mafaufau i ai. Fai mai lea o Tusi Paia, na mafaufau Saulo, o le a ia veloa Tavita i le tao, e tuilua ma le pa, pa o le fale. Na velo loa, alo Tavita, fai mai le Tusi Paia, ua mata'u Saulo iā Tavita. Ua mata'u Saulo, ua fefe iā Tavita. Aisea? Fai mai le Tusi Paia, auā sa ia te ia Ieova. Ae a Saulo? A ua tea ma Saulo. Vaai tatou i ai. Mafuaaga na e fai mea leaga ai le isi tagata i le isi tagata, pe a aunoa ma le agaga o le Atua. Fai mea leaga. Mai na velo le tao. Aisea? Fasioti. I taatia ia la le tao a Tavita ma Saulo ma na velo ai Tavita. E toatele foi tatou le au velovelo tao lea i ai, totonu o le galuega a Samoa. Te iloa, ae e iloa i au upu, e iloa i lau gagana, e iloa i ou foliga, e iloa ai. Se me se amene mo Iesu i le taeao nei. Ekalesia, taua tele le afioga a le Atua. Aua te taumafai se auala e oti ai lou uso. Mea na lea na fai e Saulo. Ua le o toe lelei se lagona ia te ia, na o mea leaga mafaufau i ai. Silasila tatou i ai. Vaega lona lua fai mai, taumafai Saulo e ave Tavita e alu e tau ma Filisitia, a o le agaga atoa i tua atu, fai mai ia oti ai Tavita i lima o Filisitia. E vaai outou i le fai togafiti o le tagata. E i ai togafiti e fai e le tagata e oti ai le isi. O le togafiti na fai, ia alu Tavita e tau, a o tua atu, ia oti. Aua ne i ola. Feitau 25 ua fai mai Saulo, faapea ona outou faia atu ia Tavita e le manao le tupu, se faatau na o muapau o Filisitia e 100, ina ia taui atu i le fili o le tupu, a o le manatu o Saulo, ia oti ai Tavita i lima o Filisitia. Te vaai tatou i le auala e faia le tagata ua aunoa ma le Atua. E i ai togafiti e fai. Ua le o toe i ai se agaga alofa ia te ia. Aisea? Ua tea mai ia le agaga o le Atua. Talofa e. Ua ulufia i le agaga leaga. Ua ulufia i le agaga leaga. Saulo, tele auala na ia faia, faaumatia ai le ola o le tagata o lo o ia te ia Ieova po o le Atua. Ae le mafai ona fai. Mai le vaega lona tolu taumafaiga, faatonu e Saulo ana auauna e fasiotia Tavita. Feitau e muamua Samuelu 19, muamua i le 3. Le gata, e le gata o auauna a Saulo, A na ia faatonu foi lona atalii. E faitau foi le, ua fai ane Saulo ia Ionatana lona atalii, atoa foi ma ana auauna uma, ia latou fasioti iā Tavita, a o Ionatana le atalii o Saulo, sa tele lona alofa iā Tavita. Vaai tatou i ai. Mai Saulo, Ionatana lou atalii, o au auauna, o! O ia sue mai Tavita, fasioti ia te ia. E ai tatou i se tama leaga, faatonu lona atalii, faatonu tagata la e mafuta ma ia, e alu e fasioti tagata, tagata o la e ita i ai. E a tatou? Faafefea tatou le Ekalesia? E le o se taimi e toe faapena ai le tasi e tasi. Maumau le taimi. O le faalua lou taimi e saili ai auala e oti ai le tasi. Ua le faaaoga le fanau, fasioti ai se isi. Le atalii. Ae fai mai o le atalii lena e i ai, ese mai le lagona. Fai mai e leai. Fai mai na sili atu le alofa o lona atalii o Ionatana ia Tavita lana uo. Talofa. I tatou, vaega lona tolu, fa. Aisea ua fai e Saulo nei mea? Ua aunoa Saulo ma le agaga o Ieova. Silasila i le vaega lona fa. Fai mai le vaega lona fa, ua toe velo foi e Saulo Tavita i le tao. Tusi Paia, a o fai lava le vaega a Tavita, vaai atu o mafatia, nofo i le nofoa ma ta, ta le kitara, faafiafia, mea lelei, ina ia siitia le agaga o le tagata o lo o i ai le manaomia. Talofa e. E mai le Tusi Paia, fuaiupu 10, na lamalama Saulo e fasioti ia Tavita i le tao. Lamalama. Toafia le au lamalama o lo o i ai i le aso. Ekalesia a le Atua. Toafia le au lamalama mai le failauga lea e tu atu. Toafia le lamalama o le tasi i le tasi. E le se mea lelei o le lamalama, o mea na liona. Ia faafetai i le Atua. E le ni tagata faapena. A o le taua o lenei taeao, Samoa o faafofoga mai, e taua le taeao nei. Se a na le nofoa ai, na le nofo ai Tavita i le nofoa. La i ai le aao o le Atua. La i ai le alofa o le Atua. Se tatou vaega lona lima. Fai mai le vaega lona lima, na auauna, na auina atu e le avefeau a Saulo e fasioti ia Tavita. Ua fai Saulo i ana avefeau, o e fasioti Tavita. Ae o i le fale o Tavita. O ia i le fale o Tavita, na i ai Tavita. Fasioti ai i ina. Na faalogo i ai le afafine o Saulo. Le afafine o Saulo e igoa ia Mekala. O lea e nonofo ma Tavita. Faalogo la i ai, fai atu loa Tavita, e le tatau ona e moe i le po nanei, o nanei, tatau ona e alu ese, e omai Saulo ma ana auauna, e omai e fasioti ia te oe. Fai mai lea o le Afioga a le Atua, faitau 11. Na au atu e Saulo ana auauna i le fale o Tavita, e lamalama ia te ia ma fasioti ia te ia i le taeao. Ua tau atu ia Tavita e Mekala lona ava, ua faapea, Afai e te le faasao lou ola i le po lenei, a taeao ona e oti ai lea. Te silafia la le mea na tau e Mekala ia Tavita lae o lona toalua, le alofa o lea tinā ia Tavita, e tatau ona e sola. Fai mai le na faasola lea e Mekala ia Tavita. Ua sola nei, ae alu fai lana togafiti. O lana togafiti, ua aumai le faatagata ua tu i luga o le moega ona ave lea i ai ma le aluga faaafu. Faapea tagata la e omai o Tavita lea. Ona omai lea o Saulo ua uiina mai ana auauna i totonu, o e pue mai Tavita. Ae omai, e ese le mea lea e nofo atu, e ese le mea lea e taoto atu i luga o le moega. Na iloa la e Saulo, le fiafia Saulo i lona afafine. La mo e fai ai le mea lea. La mo e fai ai le mea faapea. Sa le tatau ona e sefea le ola. O ai na fai atu e fai? Mai o fai mai Saulo ia Mekala, o le a le mea ua e faapea ai, pe logia ai au, e au ese atu i lou fili, ua sao ai ia. Fai atu Mekala ia Saulo, na ia fai mai ia te au, ia e tuu mai ia te au, ou te alu, se a le mea ou te fasioti ai oe. Tau silafia le taua o lea le vaega a le tinā, tinā lelei, fafine lelei. Fai atu i lona aiga, fai atu ia Tavita, Tavita e tatau ona e alu, e le tatau ona e nofo, e te nofo lea nei, e te oti i le po nei. Ia, ona o se fafine foi lea e le lelei le agaga la e i ai pei o Saulo. E manu ia, nofo nei, taoto i i, te moe pea. Ae na laveai e le fafine le ola o lona toalua. O le fafine foi, o le afafine o Saulo. Vaai la tatou i ai, le taua, taua o le tagata, tagata o le Atua, le faamuamuaina o le Atua, e i ai mea lelei e faia e le Atua mo oe le tagata o le Atua. Pei o Tavita i tatou faasolo. Vaega lona ono taumafai ai Saulo e fasioti Tavita. Ua uma le alu i le fale o Tavita, a ua alu i le fale o Samuelu. Ua alu i le fale o Samuelu, ua sola Tavita, faalogo atu la ua alu Tavita i le fale o Samuelu. Ua alu lea o Tavita i na fale o Samuelu, tau i ai le mea lea ua taumafai Saulo, fasioti ia te ia. Fai mai lea na o lea i ina i le aai o Rama, i le tamai nuu e igoa ia Naiota. O i ina la e i ai le aoga, fai mai o le aoga e fai i ina o le aoga a le au perofeta. Fai mai lea o le Tusi Paia, ina ua faalogo i Saulo, ona tuli lea o ana tama e o e aami e pue mai. Alu le vaega muamua, fai mai o le alu atu fai le vaega, o la e fai le aoga, ua liua atu ai. Fiu e tatali le isi vaega, toe auina atu. E o atu foi ua leai se isi e sau, toe auina le faatolu, ave le faatolu, ua leai se isi e toe foi mai. Aisea? Fai mai ua o atu ua ese le lagona ua i ai, ua o atu ua avea ai ma latou ma perofeta. Liliu e le Atua se mea, se mea leaga na o atu e fai, ae liliu e le Atua. Fai mai lea o le Tusi Paia, na oo lava ia te ia Saulo, na alu lava i ai, taumafai e pue mai Tavita ia oti. Na alu atu lea fesili, fesili po o fea Samuelu, fea o i ai Tavita. E tali mai faauta o la e i o i Naiota i Rama. Ua alu lea i ai, ua alu i ai e faalogo atu, fai mai le Tusi Paia, ona i ai lea i luga ia te ia, foi o le agaga o le Atua, ua savalivali ma perofeta ane ua oo lava ia te ia i Naiota i Rama. Se i vaai tatou i ai, na alu atu e ese le mea na alu atu ai, a ua ese foi le mea ua alu atu fai, fai mai e po atoa ma le ao na avea ai o ia ma perofeta. Tatou le Ekalesia, o Malo ia tatou te fefefe i ai, fai e le Atua le vavega. E le pule se Malo i tagata o le Atua. Tagata o le Atua. Mafai e le Atua, o le Atua na faia le tagata, o ia na faia Malo, o ia na faia le poto ma le atamai, o ia na te faaliliuina mea leaga e avea ma mea lelei. Tatou le Ekalesia, faafetai i le Atua. Se Ekalesia na valaauina faapitoa e le Atua. E ui lava ua avesea le tatou lesitala, pei lava o Tavita. E ui lava ina le nofoia le nofoa o Tavita, fai mai le Tusi Paia, o la e ia te ia Ieova. Na ia te ia le Atua. E faapena tatou. Tatou te le popole i se mea, a soifua le Atua, fesoasoani mai. Le Atua e tali mai. Malosi le Atua lea tatou te auauna i ai, aemaise ai ia Tavita Ieova. Taua lea, o le a le taumafaiga o tagata e le manumalo se mea sese, e manumalo le upu moni, le mea tonu mai le Atua. Gata i lea vaega lona fitu, taumafaiga a Saulo ina ia fasioti Tavita, na fesili i lona atalii, aisea ua le nofoia? Aisea ua le nofoia ai le nofoa? Fea i Tavita? O le a le mea ua tupu? Faamalamalama i ai e Ionatana, na faanoi mai si ou uso ia te au, e i ai le mea e alu i ai, feiloai ma lona aiga ma ona uso i totonu o Ierusalema e fai ai le latou talosaga. E fai atu faapena ae fai mai, fai mai le upu a Saulo ia Ionatana, te feitau le fuaiupu e 30, mai ona ita ai lea, ona ita ai lea o Saulo iā Ionatana. Ua fai mai ia te ia le tama a le fafine amio piopio ma le finau vale. Faafofoga le upu. Ou te le i iloa ea ua e filifilia le atalii o Iese, le atalii o Iese i lou faamaina ma le faamaina o le le lavalavā o lou tinā. Faamaina oe, faamaina le le lavalavā o lou tinā. O le mea lea e mafaufau i ai ia, o le tagata lena, a umi na ola, e faoa le Malo mai ia te oe, Ionatana. E ese le agaga, leaga ua leai se agaga o le Atua, na o mea leaga e mafaufau i ai. Fai mai lea o le afioga a le Atua, fai atu lea o Saulo ia Tavita, Aua o aso uma e ola ai le atalii o Iese i le fogaeleele, e le faatumuina, e le faatumauina oe ma lou Malo, Ionatana. O lenei ia e aami atu ia te ia ma aumai ia te au, aua e oti lava ia. Fai mai le faatonuga, Ionatana, alu, aami Tavita e omai, sau, sau, e le ola, e oti lava i le aso. Fai mai le fesili a Ionatana ia Tavita, Tavita ia Ionatana ia Saulo, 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 se a? Aisea? Se a se mea na fai? Se a se mea na ia faia? Se a se mea leaga? Se a se mea e leaga ai si ou uso? Fai mai uma atu le faafesiligia e Ionatana o Saulo. Ae velo, ae velo o Saulo, velo le tao, ua ita. E oo lava i lona atalii, ua le fiafia i ai. E faalogo atu o la e au lona atalii i le mea la e fai mai ai, ia, i o i le mea la e ita i ai. Fai mai lea o le Tusi Paia, mai ona velo ai lea e Saulo le tao ia te ia e fasi, fasi ai ia te ia. Ona iloa ai lea e Ionatana, faafofoga, ona iloa ai lea e Ionatana ua tonu i le loto o lona tama, ia fasiotia lava Tavita. O le a la le mea na fai? Ona alu lea o Ionatana na i le laa ai ma le ita tele, ua ia le ai se mea i le aso, auā ua tiga ona o Tavita ina ua faaleaogaina o ia e lona tama. Tatou ese le agaga lea ia Ionatana. O le agaga o le alofa, e alofa i lona uo, lana uo. E taua e Ionatana Tavita o lona uso, o lana uo, ua alofa i ai, ua iloa e Ionatana, ua i tonu le manatu o lona tama, fasioti Tavita. Na i ai lea o le alofa lea ia te ia. Feitau e fai mai, o le alofa lena ia Ionatana ia Tavita, e pei ona alofa o ia ia te ia, e faapena lona alofa i lana uo, taua Tavita o lona uso. Tou te silafia le tala lea. Ina ua alu Ionatana e feiloai ma Tavita, ua iloa, ua tonu le manatu o lona tama e oti, e oti Tavita. Ua alu lea ua toe foi ia Tavita e tau i ai le mea lea. Taulia sa fai le la tuutuuga, sa fai le la faamatalaga. Tavita, ou te alu i le fale o lou tama, ina ua vela muamua na e Saulo Tavita i le tao ma alu ese ai. E mai lea o Ionatana, Tavita, ou te alu, ou te fia iloa po o le a le mea la i le loto o lou tama. A ou iloa le mea la i le loto o lou tama e lelei, te foi mai. A ou iloa e leaga, ou te foi mai e tau atu ia te oe. Na alu lea ua iloa. Ua iloa le mea la ua i le loto o Saulo e fasioti ia Tavita. Ua alu tau. Sa fai le la tuutuuga. A ou foi mai, ou te fana le u. A pito mai, lona uiga e lelei lou tama, a pito i tua atu o oe, e leaga. Sau lea ma le tamaitiiti aumai le fana ua fana fana i tua atu, pau i tua atu. Leo tele lea o Tavita fai atu, o fea? Fai mai, o la i tua atu. Fai mai lea o le Afioga a le Atua na faalogo Tavita i lea tala, na ia te ia le agaga. Ia te ia le agaga ua mai na osofia o ia le agaga. Ua mafatia lona loto, fai mai na faapau i lalo, ua ifo, feiloai ma Ionatana, fetagisi. Ua iloa e Tavita, o le a lateatea ma lona uso, ia po o lana uo faapelepele o Ionatana. Fai mai lea o fetagisiga sa i ai. Fai atu lea o Ionatana ia Saulo, Saulo, ke iloa po o le a le umi ta te ola ai, ae ia soifua ma faapena lau fanau, ia i ai se lelei o lau fanau ma lau fanau, ia i ai se mafutaga filemu ia te i latou e oo i le faavavau. O le faamavaega, faamavaega o le alofa e le uma. Ekalesia, tatou i ai i le taimi e le faigofie. Tatou i ai i le taimi o le alofa e manaomia. E alofa i tua atu, tua atu o mea uma. Loto e talitonu. Ese i tatou le loto leaga ma le lē talitonu. Ua tatou i ai le taimi e manaomia le taimi, le taimi e lelei ai le va o le tasi ma le tasi. E manaomia lo tatou ola faalagolago i le Atua, le mafutaga ma le Atua. E manaomia e tatou le ola faatuatua. E manaomia e tatou, fai mai le Afioga a le Atua, le mua'i faatuatua, le taimi na e talia ai Iesu e avea ma Alii ma Faaola. Fai mai aua ia oo lava i le gataaga. E le gata mai, faifai pea, e alu pea. O le mafutaga e manaomia e le fanau a le Atua. Feitau mai le Afioga a le Atua Iesu, o se mea e i ai se toalua, se toatolu, ou te i ai. E i ai le Atua i se mea, pe afai e talanoa, pe afai e iloa e tagata ma talitonu i le Atua, e leai se mea e le mafaia e le Atua. Toalua, toatolu, ou te i ai, fetalai i ai Iesu. Mafuaaga feitau fai mai, faapefea na maua le mafutaga na, fai mai ia maopoopo i le loto e tasi. Tasi le loto, manatu e tasi. Pe afai e i ai Iesu i totonu o se mafutaga. Ekalesia, o oe lena, le ata lena o tatou. Manaomia e le Atua. Se a ua le nofoia ai le nofoa o Tavita. E ui ai na le nofoia le nofoa, ae fai mai le Afioga a le Atua, o la sa i ai Ieova ia Tavita. E ui lava ina aveesea, e ui lava ina aveesea le lesitala o le galuega, la i ai le Atua o le lagi. La i le Atua, la i ai le Atua na te silafia le manaomia o lana fanau. A le sia o lo o i ai le valaau o le Atua. O a mea mamafa, o a mafatiaga o lo o i ai, valaau oe e le Atua. Tuu i le Atua, tuu i le Atua, o Ia na te faamamaina mai le avega o lo o tatou tauave. Vaai o tatou tiute, aua le fefe, talitonu i le Atua. Talitonu e leai se mea faigata i le Atua. Vaai i le Atua. Fai mai le Afioga a le Atua, o le Atua lea tatou te auauna i ai, fetalai, aua le fefe, ou te ia te outou. Faafetai i le Atua. Tatou le popole lea i le Malo, ma e mafai e le Atua ona suia se mea faaletonu. Malo o Papelonia i le taimi o Nepukanesa. Faamaualuga, o le loto faamaualuga, e le o Papelonia ea lenei na ou faia lou malosi. Mai le Tusi Paia, 7 tausaga, ai, ai le mutia. A o le tupu, ai le mutia e faapei se tulou pei o se manu, pei o se povi. Aisea? O ai? O le Atua, sui e le Atua. A o ai? Tupu o le Malo o Papelonia, tautaua. Aisea? E le faigata i le Atua ona suia se mea. Tagata o le Atua, aua te fefe, aua te popole. La i le Atua le taui, o ia na te aumaia ia te oe, mai ia i tatou le malosi tatou te tutū ai i toe taimi tau faaiu o le paneta. Fai le mea sao, pule le Atua. Se ma se amene mo Iesu. O le agasala o le faamaualuga. Le agasala o le faamaualuga. Taua lea o tatou, o le tatou taimi lea i ai, o le taua lea e feagai, e le o so tatou taua lea e tauina, o le taua e feagai ma le Atua. Pau o le tatou mea e fai, faafetai i le Atua. E i se tatou mea e fai. Na o le vivii ai i le Atua, le Atua o le taua o oe, o oe e faia le taua. Matou na o le tatalo atu e leai se mea matou te faia. Taua le Atua. E le o so tatou taua lea i ai, o le taua a le Atua. Sister, faatalitali iā Ieova. Faatalitali iā Ieova. Toe aumai e le Atua lou malosi. E aumai e le Atua lo tatou malosi. Faafouina ai lo tatou ola auauna i le Atua ma Lona Afioga. Lalolagi le te i ai, ua na o sina taimi te au mau ai. Faatali ai le taeao. Na o sina taimi. E se mea tatou te popole ai nisi mea i tua atu. Na o sina taimi, ua lata mai le Alii, ua i faitotoa lo tatou Alii faaola. Tapena tatou, tapena, saunia. Faatali, ua lata mai. Faafetai i le Atua. Nei Malo Niu Sila o lo tatou. O i ai le aao o le Atua. Tatou au mau ai, ae o lo o i ai le nuu tumau, saunia e le Atua mo oe ma faamoemoe, ua saunia e le Atua. E le o tuugamau, tala atu Atua, le aso e afio mai ai le Atua. Talitonu, e i ai le aao fai vavega o le Atua, e i ai le mana o le Atua. Sister, tatalo. Tatalo le tasi mo le tasi. Maua le malosi, tatalo mo le tatou taitai. Tatalo taitai Matagaluega. Tatalo mo Samoa atoa. Le lalolagi atoa. Tatalo. Na maua lea o le filemu i o tatou loto. Saunia e le Atua. Sister, o le alofa. Mai le alofa lena iā Tavita ma Ionatana. O le alofa e le. Le alofa mai le Atua. E le vaai ai le aga, e vaai i itu lelei. Tusa po o le a le ama mai. Faafetai le Taitai. Fai o ia ma faaitaitaiga i le lalolagi atoa. Faapitoa lona vala. Uma tatou la. Aisea na le nofoia ai le nofoa na. E ui na le nofoia, ae sa i ai le alofa o le Atua ia. Lau fia tatou tatalo. Lo matou Tamai o le lagi, faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Ua e aumai ai matou lenei Sapati manuia, foi ai le viiga i lau. Faamanuia i lau galuega aoao. Faamanuia i lau Taitai na e filifilia faapitoa. Faamanuia faafofogaaga Samoa. Ia matou maua le avanoa lelei ma le taua. Ia maua so matou faamoemoe, faamoemoe le gata i le tumau, talaatu o le tumau le ola e faavavau Samoa. Faamanuia i lenei taeao maualuga soifua. Ie auauna e faatauvaa. Faafetai i se vaega na mafai ona faaaogaina ai lenei taeao mo le viiga. Talia mai, faafetai i lou faafofoga mai i lou suafa o le faafetai.